Hello ripengrang, rimchaksoa sakantikon ia angni gitalgipa video-ona. Aro anga angni video-rango comment ka·giparangko saksa sakgipinni gisik ra·gipako anga shout out ka·atgen. Diana Marak, mitela, aro Chingchina Marak, nang·koba mitela, aro Monsoon, nang·koba mitela, na·pangna angni video comment ka·simaia nang·ko angni gisik ka·tong gimikchi nang·ko mitela. Aro mitamrangni bimungrangko anga gisik ra·jaenga. Na·simangba jajrengpanabe, anga na·simangni bimungkoba nieming aganatgen indiba da·alde uko nichaeming donga ong·ode anga somoi man·jawaha. Changgipin nieming aganataino. Kema ka·ebojok. Chingni nokode mande bang·eming jrip jrip ka·na gita man·ja. Ian saoba maikoba agane, saoba maikoba agane dakeming ian ku·rang kina kam·aia. Kema ka·ebo. Kema ka·ebo, anga ia mikode bon·jaha. Angni video-ko ianon dontongaignok. Sakantikon walnam, mitela, bye bye.